Nou zenerik in endik ou ki'n aprezan ler pour nou bann nouvel sports. Byenveni pour swiv. Nou vwar bodybuilding pour konmanse. Premye bodybuilder profesyonnel, Ziad Aladou Mekdachi, i krwar ki lezot Seselwa i kapab swiv dan son semen, me fodre zot determinen e motive. Ziad in dir ki in pare pour al compete lo nivo enternasyonal, me pa ankor kler kan son premye konpetisyon. Sa bodybuilder ti retourn dan pei yer. Ti en larive trankil pour Ziad Aladou Mekdachi lo erport Pointe Larue yer swar. Pour rankontre li ti selman son fanmir pros, son madanm Souzi, zanfan Omar, osi byen ki son manman ek papa e zanmi. Pa bokou ti pe realize ki sa bodybuilder aze 39 an ti'n reisi fer listwar dan sport Sesel pour vin premye profesyonnel Seselwa dan bodybuilding. I ti akonpli sa dan konpetisyon Arnold Classic ki ti fer Sid Afrik pandan wikenn. La Ziad ti ranport son kategori 100 kilo pour bann amater e apre ranport gran final kot ti annan venker tou bann diferan kategori. I en lafyerte enorm, konmsi ou realize ki ou'n fer listwar la. Sa ki ou'n fer la, napa personn ki'n fer. So, mon totalman aware sa magnitude achievement ki mon'n fer. E mon remersi Bondye pour sa. E mon pare pour mon next challenge. I pa vedir ki la mon'n fini akonpli mon misyon, sa vedir mon pou relax, non. La mon pe al bouz dan professional league la. La i en lot batay e mon pare pour li, mon pe look forward pour mon pro debut. Ziad, ki Mister Seychelles 2018, in dir ki son lakonplisman in vin apre 14 semenn lantrennman entansiv e ki sa konpetisyon Sid Afrik ti enn bann meyer avek plizyer nasyonalite ki ti pe vin rod zot license pour vin profesyonnel. Letan mon'n ariv laba, mon'n war mwan dan en line-up ki very, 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 very hard, 100 kilo. Kot mon war mon pe face diferan nasyonalite, ki premye fwa mon war Sid Afrik. Mon war Meksiken, mon war Espanyol, mon war Brezilyen, Italyen. Selman avek lagras Bondye, mon pas mon kategori. Selman mon ti annan en feeling ki si mon pou pas mon kategori la, mon annan en gran sans pour mon termin dan overall, ganny overall tou. Akoz 100 kilo ti en line-up ki ase for. Epi mon'n tonm dan overall, ti annan wit nou. Premye call out, zot in call premye trwa. Dezyenm nan mon ganny kriye mwan, prezan latab ziz la, ti annan 12 ziz anba, zot in dir mwan debout dan milye. I annan en feeling ki'n dir mwan Ziad ou pou pase ou. Akoz zot in met mwan dan milye konmsi the center of attention. Nou fer zis en round konparezon, e mon pe gete, mon war en Brezilyen la, mon war en Italyen laba. Apre en pti Seselwa dan milye, selman Seselwa i pase. Ler zot kriy mwan la, mon dir la, la mon fer li la. Finalman mon rev i vin vre. Avek son nouvo stati konman en bodybuilder profesyonnel, i vedir ki Ziad Aladou pa pou kapab pran par dan okenn konpetisyon lokal, eksepte konman en envite. Pa ankor kler kan sa bodybuilder pou fer son debi profesyonnel, menm si i annan plizyer opsyon devan li. Letan ou dir ou en profesyonnel, sa i en laport ouver pour ou. Akoz deza mon ganny aprose avek enn de lakonpannyen enternasyonal. Akoz mon fini vin en pro la. So, ou registered anba parasol IFBB, ou en IFBB pro la. So, otomatikman ou ganny bann offer. So, mwan, mon pa pou tro rush la. Mon pou pran mon letan, mon pou obzerve, mon pou konsidere, mon pou reflesi byen, mon pou definitivman swazir sa ki pli mye pour mwan. Selman mon krwar avek mon lentelizans, mon pou swazir sa ki pli bon. Byensir, sikse Ziad i annan pour fer avek sipor son fanmir. Nou zournalis Georges François ti ganny zot lenpresyon. Mon byen kontan ki ozordi Ziad in fer Sesel plezir, sanmenm ki lannen pase zot in fer li soufer. Me mon byen kontan ki ozordi in lev paviyon Sesel, in fer konnen ki Sesel, ki Sesel. Me Bondye i gran. Mersi, sanmenm zot in fer li soufer. Me sa ki Bondye in ekri, sa ki ti oule in reisi. Zot ti oke. Happy. E ou madanm, mon konnen i en lazwa pour lafanmir, parski vin profesyonnel, menm fer Sesel fyer avan tou. Pour ou kwa? Pour mwan, i en gran lakonplisman, knowing tou sa ki in pas ladan, tou sa sakrifis ki fer, e son lanmour pour son sport, son lanmour pour son fanmir, lanmour pour Bondye, ki'n fer li ariv kot i ete. I'm so proud. Pour papa, mon konnen toultan souriyan, ale dir. Depi lontan, Konmsi mon war mon piti i annan en rev. Sa rev la, la ozordi, fini gannyen. Gras a Bondye. E mersi pour li, pour son travay, i byen fer. Ou vin profesyonnel petet pour Ziad, konman en Seselwa. Konsey pour lezot petet ki pe mazinen en zour vin profesyonnel? Georges, kot mon train mwan, tou sa bann atlet ki compete avek mwan Sesel, depi ki mon konmans mon karyer bodybuilding ziska ozordi, nou tou nou train ansanm. Sa Ziad ki servi sa masin, sa ekipman ki la la. Lezot atlet zot servi menm ekipman parey Ziad. Zot viv dan menm pei, zot manz menm kalite manze. Si Ziad in fer li la, Georges i kapab fer li li osi. So, fodre ou annan sa drive, fodre ou believe, fodre ou annan en target, fodre ou fer sa ki ou annan pour fer pour achieve. Napa shortcut dan sa sport. Sa sport la, i zis i donn ou sa ki ou donn li. Mwan, mon believe mon kapab fer li. Mon persiste, mon fer fas avek diferan problenm. I annan bokou difikilte ki mon pas ladan. Ou konn tre byen, tou dimoun i konnen. Selman, avek mon determinasyon, avek mon leker pour sa sport, mon annan en target, mon dir pa pou les personn, pa pou les nanryen bar mwan, mwan. Mon annan en target, mon pou achieve, e mon pou achieve. Mon pran tou sa bann negativite, mon fer li vin pozitiv, mon fer li vin en fuel pour mwan. Mon kontinyen bril plis, mon akselere, mon achieve. La ozordi, mon debout fer listwar. Mon proud, e mon pou kontinyen. Donk, nou a dir felisitasyon ankor enn fwa, Ziad, pour sa lakonplisman. E nou kontinyen Nouvel Sport avek foutbol. Ozordi, ti annan selman en match lig dezyenm divizyon. La Anse Royale in bat West Coast Brothers 4 gol lo 2. Demen pou napa okenn match dezyenm divizyon. Me par kont, bann aksyon premye ek trwazyenm divizyon zot pou repran. Dabor dan match lig premye divizyon, 5h30 Stad Linite, Au Cap pou zwe kont Saint Michel, tandis ki dan lig trwazyenm divizyon, 6h lo Stad Popiler, Bel Air pou rankontre Rovers. Dan basketball, ozordi nou annan dernyen match lig pour bann fanm. La sanpyon Mont Fleuri termin lig lo en bon not, parski zot fer viktwar 75-55 lo Hot Shots. Antretan, bann final play-off pour bann zonm i kontinyen sa Vandredi Palais des Sports. 5h pou annan dezyenm final dezyenm divizyon ant Premium Cobras B ek AB Boys. La se Premium Cobras B ki annan lavans 1 a 0 apre ranport premye match. Sa final dezyenm divizyon pou swiv 7h diswar avek dezyenm final premye divizyon ant Premium Cobras ek Beau Vallon Heat. Se Beau Vallon Heat ki devan 1 a 0 apre ranport premye match. An ka sa de final i vin egal 1 partou, en trwazyenm match desizif pou zwe Dimans. Se lo sa not ki mon pou remersye ou pour swiv nou bann nouvel sport pour ozordi. Pour plis aktyalite sportif, gard ou randevou demen.